Mae'r prosiect ei hun yn edrych ar sut i wneud pres allan o ddosbarthiad digidol cerddoriaeth. Dwi'n gweithio yn y maes o gerddoriaeth ac yr iaith lleiafrifol, mewn marchnad lleiafrifol. Gyda'n hynny, dyn ni'n edrych ar sut i fanteisio i'r mwyaf ar system fatha iTunes, Spotify, sut mae'r pres yn dod i fewn. So mae'r ymchwil yn edrych ar sut mae cwsmeriaid yn defnyddio'r system yma a sut mae cwmni fod i elwa allan ohonyn nhw hefyd i'r raddfa o bres yn dod i fewn allan o'r beth o Spotify. Ddim yn rhaidrwydd yn ddigon i sefydlu cwmni ac i gadw cwmni redig. So haid ni edrych ar sut rydyn ni cyfuno hwnnw fel teclyn hyrwyddo efo gwneud pres. Mae gweithio trwy'r ysgol busnes a diwydiannau creadigol wedi bod yn her o ran yr ymchwil o ran mae yna ddisgwyliadau wahanol o fewn y ddisgwyliaethau wahanol ac i fi dwi wedi dod mewn nghefndir i yn yr elfen o'r ysgol cychwyn eto. Mae gweithio trwy'r ddwy ddisgyblaeth wedi bod yn her mewn nghefndir i yn yr ysgol diwydiannau creadigol a felly dwi wedi arfer efo'r strwythur yna gweithio ond mae'r PhD hun wedi cyfrestru'n swyddogol trwy'r ysgol busnes. So ar ran hynny, mae wastad o trio cadw ar ben be ydy'r disgyblaeth, be ydy'r disgwyliadau o'r ymchwil. So ar ran y ffordd dwi'n rhedeg y data, dwi'n analeidio hwnnw trwy dell qualitative neu quantitative. A wedyn mae gennau gorychwylydd sy'n eistedd ym mhob ysgol. A dwi'n bod yr ysgol busnes yn awyddus iawn fod gennau strategau i gefnogi'r hyn dwi'n dweud, lle mae'r diwydiannau creadigol efo fwy o edrychiad greadigol arni a fwy o ddiddordeb yn y stori personol sy'n ôl i'r peth. Felly mae trio ar adegau rheoli'r prosiect ydy'r cam mwyaf ac dwi'n siŵr bod pawb yn hapus o be ydy'r allbwn penderfynol yn y diwedd. Dwi'n bod y disgwyliadau oherwydd o'i reit ffodus o bod yn rhan o'r prosiect reit o'r cychwyn o sgwennu'r cais am y prosiect a oherwydd bod gennau cefndir efo'r cwmni cyn cychwyn o gennau syniad reit glir be oedd eisiau'r ymchwil i wneud. So o ran hynny, mae'r disgwyliadau dwi'n meddwl mi gawn nhw i gyflawni erbyn diwedd y prosiect ond un peth sydd wedi codi wrth gwneud yr ymchwil oedd yr elfen y gyfraith. Dwi'n bod hwnnw wedi dod yn fwy o rhan o'r prosiect yn beth oedd wedi disgwyl ar y cychwyn. A mae wedi bod yn syndod o ran y canlyniadau sydd wedi dod allan o'r arolwg dwi wedi wneud a o sbio ar y llenyddiaeth. Faint o her ydy i gwmni dosbarthu rwan yn erbyn y teglynnau digidol wrth cyfweld a'r cwsmeriaid oedd wedi syni gymaint o bobl oedd mor fodlon i ddweud bod nhw'n lawrlwytho angyfreithiol, bod nhw'n disgwyl gallu cael cerddoriaeth am ddim ar y we. A mae hynny'n challenge mawr i gwmni sydd eisiau dosbarthu. A mae trio meddwl am allbwn y prosiect yn pen draw fydd model busnes newydd i cwmni sain. So mae'n meddwl am sut fydd y model yna gweithio o fewn cymungiadau'r gyfraith ond mewn ffordd sydd hefyd yn mynd i ateb gyfynion y cwsmeriaid. Mae hynny yn challenge a hynny sydd wedi newid mwyaf. Dwi'n ar y cychwyn allan o gynnau syniad go dda be fydd canlyniad y prosiect. Ond wrth gwrs mae hwnnw wedi newid wrth i'r ymchwil digwydd. Dwi'n meddwl o safbwynt y cwmni, mae bod mewn partneriaeth efo'r brifysgol tra bod yr ymchwil yn digwydd wedi bod yn fantais iddyn nhw. Wedi bod yn fwy o gored i trio syniadau newydd rwan. Oherwydd wrth i mi ddod i fewn efo syniadau newydd, fedrai o leia dweud mae hwn a hwn wedi digwydd rôl arall, mae'r peth wedi gweithio i rywun arall. So ran hynny dwi'n bod yn bach mwy hyblyg efo'i syniadau. Hefyd, dwi'n meddwl bod nhw o fantais, bod nhw am y tro cyntaf i gwmni bach lleiafrifol, mae nhw ar y blaen o ran yr ymchwil wrth i'r technoleg newydd ddod ar y we. Mae'r syniadau'n bwyd yn gyflymach i fewn i'r cwmni na fysa nhw fel arfer. Rhywbeth arall sydd wedi dod allan o'r ymchwil, dyn ni wedi llwyddo i ffeindio llefydd newydd o'r busnes fedrwn ni ddatblygu enghraifft wrth gwneud ymchwil ar gyfer SEO campaign, Search Engine Optimization i'r cwmni. Ond i sbio be oedd y geiriol yn cael ei chwilio amdani ar y we a gan i ffeindio bod 'na 500,000 o bobl yng Nghymru bob mis yn chwilio am sheet music, gerddoriaeth ysgrifenedig, printio, a does sain ddim yn gwerthu fawr am byd o hwnnw ac eto maen nhw'n berchen ar 20,000 o draciau.
y lys nhw gyhoeddi. So yn raddol bach dros amser, dyn ni'n cychwyn gyhoeddi mwy o gerddoriaeth ar taflenni cerddoriaeth, a dwi wedi bildio siop lawr lwyth o newydd ar gyfer nhw. Dim ond costi'n byd i'r rhedeg y siop yna, ac eto mae'r income sydd wedi fewn bob mis yn weddol sylweddol. Hefyd pethau fatha yr e-byst marchnata dyn ni'n danfon drwy'r gwaith ymchwil, dyn ni wedi ffeindio bod yr e-byst yn cael ei agor yn amlach gan fwy o bobl os di'r subject line, os di hwnnw'n mynd allan y Saesneg gyntaf a wedyn y Gymraeg, maen nhw'n cael ei agor yn amlach. Oherwydd mae rhan fwy o cwsmeriaid sain tu allan i Gymru, ond o hwnnw'n ffactor o'n ymwybodol ohoni cyn yr ymchwil a cyn edrych ar y strategaeth dros y le. Dwi'n bod yn ddiddorol iawn i gael gweld beth sy'n digwydd yn y diwydiant ei hun, ac yn sicr i mi, mae hynny wedi bod yn ddefnyddiol, bod gynnau yn llaw i fewn yn y elfen academaidd ac yn y diwydiant. Wedi bod yn hwnnw'n helpu yn y dyfodol, pryd bynnag cyfeiriad ai yn ni. Hefyd dwi'n bod i'n fantais bod gynnau rolau i rhoi'r gwaith ar waith. So pan fod y syniadau newydd yn dod i fewn, fedrai rhedeg nhw trwy'r cwmni a gweld os ydyn nhw'n gweithio go iawn. A mae hynny wedi bod yn fantais. Hefyd o ran, dwi wedi cael access trwy'r cwmni at data go iawn. Pan fyddai'n rhedeg yr arolwg, maen nhw'n mynd allan at gwsmeriad go iawn. Gwsmeriad sain fydd yn atif nhw. Dwi'n teimlo bod y gwaith ymchwil felly yn fwy perthnasol. Mae'n rheswm dros gwneud yr ymchwil. A dwi'n gobeithio mi wneith o cael fantais. Wneith rhywun elwa ar gwaith ymchwil sy'n teimlo brafiach wrth gwneud yr ymchwil bod neu bwrpas ydi. Fel oedd yn gynharach, rhywbeth sydd wedi codi wrth gwneud y gwaith ymchwil o gymaint o elfen o ddigyfraith yn y gwaith ymchwil. A mae rhywbeth dwi'n ffeindio bod gynnau ddiddordeb mawr yn y maes yna, ac oherwydd amser a cyfyngiadau'r PhD, does dim digon o le i wneud yr holl ymchwil sy'n ni'n licio gwneud. Yn sicr ar ôl darfod hwn, sy'n ni'n licio mynd i chwilio am pres, swydd, rôl arall i fynd i wneud fwy o waith ymchwil ar be ydy'r sefyllfa o hawlfraint, a sut gall hawlfraint gael ei ddatblygu at y dyfodol. Fel y mae ar hyn o bryd, di rheolau hawlfraint ddim yn berthnasol neu ddim yn ddefnyddiol iawn ar gyfer cerddoriaeth digidol. Mae yna waith addasu a dwed yn nhw i fewn i'r oes digidol. So dwi'n teimlo'n sicr bod ni waith ar hynny. Mae gennym ni gynhadledd. Dyn ni wedi cael pres i sefydlu gynhadledd yma Mangor mis Hydref yma i edrych ar y pwnc yna. Mae'r profiad o weithio efo cwmni a gweithio yn y brifysgol wedi gwneud mi feddwl ymhellach am be ydy'r opsiynau, efallai heb y CES. So ni'n wedi gweld y posibilrwydd o gweithio ar y cyd efo cwmni a'r safbwynt academaidd yn bosib. A mae'r elfen bod y gwaith ymchwil yn berthnasol, bod hynny'n bwysig. So ar ran y datblygiad i, swn i'n licio meddwl lle bynnag ai nesaf bod ni dal i fod cyfle ymchwil yn hi. Ond swn i'n licio meddwl bod yr ymchwil wastad yn gweithio'n berthnasol ar gyfer rhywun. Boed efo corff casglu, chydol bod yna lot o bethau yma yng Nghymru ar hyn o bryd sy'n berthnasol iawn i'r maes efo datblygiad EAS er enghraifft. Mae yna ddadleuon diddorol iawn yn dod allan o hwn. Dipyn o bod gennau rhyw fath o le yn hwnnw. Dwi'n heb cyfle CES i weithio efo'r brifysgol a'r cwmni. So ni'n wedi cael gweld gymaint o ran sut mae'r cwmni hun yn gweithio fer adnoddau neu o ran y broblemau sy'n Mae meddwl amdano o safbwynt theori yn unig. Mae'r heidrydd yn ddigon i rywun deall be ydy'r problem yn y byd go iawn. Y ffaith bod ei di gweld yr anawsterau sy'n dod i'r cwmni, bod e'n gweld y taliadau yn dod i fewn o Spotify, fedra i weld mor isil ydyn nhw. Mae darllen yma pethau yna, dyn nhw'n wastad yn gwneud synwyr. Hefyd dwi'n bod wedi effeithio'r ffordd dwi'n asesu'r llenyddiaeth hefyd wrth ddarllen amdanyn nhw. Mae'r llenyddiaeth ar y pwnc yma unau'n dod o perspektif academaidd neu o perspektif yr industry ei hun. Mae'r diwydiant yn tueddu fod yn negyddol iawn amdani. Mae'r gwaith theori yn tueddu fod yn positif iawn amdani. A dyn un ddim yn gweld llygad efo'r llall. A dwi'n meddwl y ffaith bod ei yn sefyll mwy yn y canol a pontio'r rhwng nhw. Dwi'n gobeithio hwn fydd yn wahanol am PhD. Dwi'n sbio
be di disgwyliadau'r cwsmer a be di disgwyliadau y cynhyrchydd a trio ffeindio rhyw middle ground rhwng nhw ar gyfer y datblygiad. A so hynny'n di bod yn bosib heb y CES. Hefyd, rhyw gweithio fe CES a cwmni a bod neu bres o gyfer teithio a datblygiad personol. Dwi wedi cael mynd i lefydd, mynd i gynadleddau, cyfarfod o phobl, gwneud cysylltiadau yn y diwydiant. A so hynny ddim wedi digwydd heb CES. Mae'r prosiect wedi bod yn fwy na just gwneud PhD. This year at y CES ar ôl darfod cyfnod ar y KTP yn Knowledge Transfer Partnership. So wedi bod yn gweithio efo'r cwmni am just i 2 flynedd cyn cychwyn ar hwn. Ac yn y cyfnod yna, nath ni ddatblygu wefan newydd ar siop lawrlwytho a dosbarthiad y data y cwmni. Mewn ffordd, ddoth y prosiect un cam... Mae hwn yn teimlo fel cam naturiol ar ôl y KTP ac eto mewn ffordd, ni wedi rhoi'r y tools dyn ni angen yn ei lein gyntaf a rwan dyn ni'n gwneud y gwaith ymchwil o ran sut i ddefnyddio nhw i gael y gorau allan ohonyn nhw. Mae'r partneriaeth rhwng y brifysgol a'r cwmni wedi bod yn un sydd yn ymlaen ers degawdau. Nath y cwmni gwneud prosiect TSB gyntaf y brifysgol yn 99 a digiteiddio'r cassette i fewn i CDs. Wedyn nath nhw'r KTP, maen nhw wedi cael access to masters a gwneud i gwaith machnata ar ôl y CES, so mae'r barthneriaeth rhwng y brifysgol a sain yn un gry. Dwi'n meddwl bod wedi bod yn cyfle ffantastig i wneud PhD ar y cyd efo'r cyrff wahanol. Hefyd mae wedi rhoi cyfle i fi datblygu o safbwynt academaidd, mae wedi rhoi cyfleoedd i mi fynd i gyflwyno, i fynd i gynadleddau, i deithio, i wneud pethau fatha PG Cert, i ddysgu yn y coleg. Mae wedi rhoi cyfleoedd i mi sy'n ni byth i cael access at nhw blaw bod ar y cynllun yma. So mae wedi bod yn brofiad arbennig o dda ar ran hynny. Mae'n beth i bod yn digon amser i wneud yr holl bethau ar adegau, achos y fwy amser i sgwennu'n help weithiau.